Le vent de Jeju souffle, emportant de vieilles histoires. Là où la mer rejoint le ciel, sur la mystérieuse île de Jeju, les légendes des dieux se transmettent de génération en génération. Parmi elles se trouve l'histoire de Dangomeji, la jeune fille qui a uni les humains et les dieux. Par l'amour, elle relia le ciel et la terre, et même dans la tristesse, elle fit naître la lumière. Un jour, le dieu du ciel regarda la mer terrestre et aperçut une femme. Là-bas, le monde des mortels n'est que tristesse et folie, et pourtant, parmi eux, existe une âme si pure. Elle regarde toujours le ciel. Elle ne me connaît pas, mais elle me cherche et prie pour moi chaque jour. Elle s'appelait Dangomeji. C'était une femme aussi libre que le vent et aux yeux aussi profonds que la mer. Et le dieu du ciel se surprit à regarder cette femme encore et encore, sans même s'en rendre compte. Cette nuit-là, pendant qu'elle dormait, Dangomeji fit un rêve étrange. Dans son rêve, une lumière venue du ciel descendit et l'enveloppa, lui parlant doucement. Enfant de la mer et du ciel, tu deviendras celle qui reliera le souffle des deux mondes. Celui qui relie les souffles de deux mondes. Que peut-ce que cela veut dire? Surprise, Dangomeji se réveilla, sentant que ce rêve n'était pas un simple rêve. À cet instant précis, un rayon doré descendit vers la mer et forma une porte, d'où apparut un homme mystérieux. La lumière de la lune éclairait la plage, tandis que le dieu sortait de la lumière, sa robe flottant comme les vagues. Elle leva les yeux et le regarda, les siens remplis d'émerveillement. Alors, c'est toi, Dangomeji. Lumière mystérieuse. Qui es-tu donc vraiment? Je suis le dieu du ciel. Je suis descendu ici pour te rencontrer. Tes prières n'étaient jamais dictées par le désir, mais par la compassion. Tu as pleuré pour ceux qui sont tombés dans la mer, et tu as cherché la lumière vers le ciel. Tu possèdes une âme vraiment pure et belle. Ô divinité, je ne suis qu'un simple humain qui ressent le vent de la mer. Sous la lumière de la lune, au moment où leurs regards se croisèrent, aucun mot ne fut nécessaire. La frontière entre le ciel et les humains s'effaça, et pour la première fois, le dieu ressentit l'amour, et Dangomeji aussi ressentit de l'amour pour lui. Ils vécurent ensemble comme mari et femme, partageant des jours heureux, et bientôt, Dangomeji tomba enceinte de l'enfant du dieu du ciel. Un jour, les vagues se sont élevées avec la tempête, et le tonnerre et les éclairs ont frappé comme s'ils voulaient engloutir le monde entier. L'amour qui dépasse la frontière entre les dieux et les humains est interdit. Reviens au ciel, Dieu céleste, sinon la terre sera détruite. L'amour peut-il être un péché? Pardonne-moi. Si je ne reviens pas, le monde sera détruit. Mon cœur pour toi sera éternel.
comme le ciel. Le dieu du ciel s'en alla, et Dangemaigi resta seule sur la falaise, au bord de la mer. Chaque nuit, elle montait sur la falaise et contemplait le ciel où les nuages se dissipaient. Dans le vent, elle murmurait la berceuse perdue, laissant le son du chagrin se répandre dans la mer. Le ciel demeurait silencieux, mais elle murmurait encore. Même si le ciel se détourne, mon cœur ne fléchira pas. Bientôt, l'enfant de Dangemaigi naquit. Lorsque le bébé vint au monde, les oiseaux chantèrent et les animaux se réjouirent, comme si le monde entier bénissait cette naissance. Ô cieux, protégez cet enfant, car en lui coule le sang de la mer et du ciel. Et 10 ans se sont écoulés. Le sang du ciel coule en toi, ma fille. Guéris les blessures, mais ne les provoque pas. Mère, le vent appelle mon nom. Partout où marchait la fille de Dangemaigi, les brins d'herbe poussaient, et les animaux malades se relevaient. Ainsi, Dangemaigi et sa fille vécurent heureuses. Mais un jour, un oiseau doré descendit du ciel. De Dangemaigi, tu dois maintenant relier le ciel et les hommes. Ton sang guérira le monde entier. J'ai un tel pouvoir? Oui, le sang de Dangemaigi coule en toi. Ce sang guérira le monde. Le jour de ton anniversaire, dans 8 ans, tu devras accomplir le rituel qui relie le ciel et les hommes. À ce moment-là, une lumière commença à s'écouler du corps de la fille de Dangemaigi. Comme ma mère, moi aussi je servirai la lumière. 8 ans plus tard, le jour de l'anniversaire de la fille de Dangemaigi, le premier rituel chamanique eut lieu sous la lumière de la lune. 웃음도 물결에 실려가네. 검은 기운은 물러가라. 붉은 hon이 피어올라. 살아있는 자 떠난 자 모두 오늘 이 밤 함께 모이네. 얼핏 북소리 울리면 저승길도 멈추네.
Les sons des instruments et des chants ont rempli et ému la nuit de Jeju. C'est un esprit divin envoyé du ciel. Par la volonté du ciel, je guérirai vos maladies. Les maladies des villageois disparurent, et tous retrouvèrent le bonheur. L'île de Jeju poussa un soupir de soulagement, et la tristesse s'évanouit comme la brume. Les vagues de Jeju murmurent encore la berceuse de Dangemaigi et de sa fille. Leur amour est devenu le vent éternel. Ainsi, Dangemaigi et sa fille sont devenus le pont entre le ciel et les humains. Même aujourd'hui, quand résonne le tambour du rituel goutte sous les falaises, Jeju se souvient. Le ciel et les humains ne sont jamais vraiment séparés, car l'esprit de Dangemaigi coule toujours entre eux. Encore aujourd'hui, sur l'île de Jeju, les rituels en leur honneur se poursuivent. Dangemaigi, la déesse de Jeju qui érigea le pont entre les dieux et les humains. Ah, j'ai failli oublier. N'oubliez pas de vous abonner et d'aimer la vidéo. La prochaine fois, je vous raconterai une histoire encore plus belle. Merci de votre attention et passez une excellente journée.